Hello guys, ingke ang tabuk bazaro thangna nai tongo norok nai tongdi ani video no paye sakke tabuk ingke ang bazaro shok paijak mane amo ingke local bazar tabuk ang bus kanai ingke amo ke bus kaka ani dol ban logi tongo orono bisal market to ang dabo habnai ta tam painai kisa gorok nagena amo haita ingke amo ke ani dol bo nogo thangna ni bagui shopping khaina ani phayo ka ang bin logi phaimani ta bo tam painai bon logi marnai ta Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Thank you yang boh ke kabro khaino naithong sa khai puna pai mi ang khe to dol ni logi phema babon sini logi na hani si phayo oro hinki kisa selfie rok nai meni ta video rok kisa khobi nai ne ke ta sida ang khaino tongo mo bui kri sani si ang khaino video rok slam tongo hai ke mo hinke jeng ri mane nai mani ta change khai asuk jara na video sinai tinini